Հանուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, կը նայիմ ձեր աչքերուն մէջ եւ կը տեսնեմ Քրիստոսի յարութեան լոյսի ճառագայթումը։ Կը նայիմ ձեր աչքերուն մէջ եւ կը զգամ նաեւ իմ հոգու մէջ արձագանգը ձեր աղօթքին, փառաբանութեան։ Կը նայիմ ձեր աչքերուն մէջ, կը զգամ նաեւ անբացատրելի ուրախութիւնը, հրճուանքը ձեր հոգու, թռիչքը նաեւ ձեր հոգու, այն որ նաեւ ինձ կը պարգեւէ նորոգելու իմ հոգեւոր կեանքը, յանձնառութիւնը, նուիրումը եւ ծառայութիւնը Աստծուն, մեր Սուրբ Եկեղեցուն եւ ձեզ, սիրելի բարեպաշտ ժողովուրդ, դուք որ Քրիստոսի հրաշալի յարութեան խորհուրդի մարմնացեալ ներկայութիւնն էք։ Բանանք մեր հոգու հայեացքը դէպի յարուցեալ Քրիստոս։ Այս զգացումներով է, որ այս առաւօտ մենք ձեզ կը դիմենք, սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, որովհետեւ ձեր մէջ կը տեսնենք եկեղեցու ներկայութիւնը, ձեր մէջ կը տեսնենք նաեւ մեր Տիրոջ եւ Փրկչի, յարուցեալ Փրկչի, հրաշալի նաեւ յարութեան խորհուրդը, ապրող, շնչող, կենսագործող խորհուրդը։ Հետեւաբար, Յարութեան կիրակին բոլորիս համար, ինձ եւ քեզ, ամէն մէկուս համար առաւօտն է մեր նոր կեանքին։ Արեւի լոյսէն աւելի հզօր է նաեւ մեր Տիրոջ եւ Փրկչի Յիսուս Քրիստոսի յարութեան խորհուրդը, որովհետեւ յաւերժական է այն մեր կեանքի մէջ։ Քրիստոսի յարութեան հրաշալի խորհուրդով քրիստոնեայի կեանքը յաւերժութեան առաջնորդող վառ լոյսերու նոր ծնունդ մը կ'արձագանգէ այսօր։ Եւ երբեք չփորձենք, սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, բառերու մէջ սահմանել, սահմանափակել խորհուրդ խորինը Քրիստոսի յարութեան, քանզի անոր յարութեան մէջ կը գտնենք հոգեւոր այն ներուժը, ձգտումը եւ տեսիլքը, որ ամբողջութեամբ կը կերպարանափոխէ մարդու ողջ ներաշխարհ, մեր ներքին աշխարհը, եւ կ'ապրինք ներքին ուրախութեան անբացատրելի զգացողութիւնը։ Մարդը, սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, քրիստոնեայ հաւատացեալը, ի մասնաւորի ներկայ այս ժամանակներուն իր կեանքը վերարժեւորելու անհրաժեշտութիւնը պէտքը ունի։ Գիտութիւնը անտարակոյս մարդուն կեանքը կը լուսաւորէ, կը յառաջադիմենք, բայց այդ երբեք կատարելութեան չի կրնար տանիլ մեզ։ Կատարեալն Աստուած է, եւ Աստուածորդու յարութիւնը մեր առջեւ կը բանայ կատարելութեան տանող ճանապարհին լոյսը։ Կատարելութեան ձգտումն ու տեսիլքը առաքինութիւն է։ Եւ Քրիստոսի հրաշալի յարութիւնը մեզ կ'առաջնորդէ կատարելութեան։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Մեր շրթներով արտասանուած այս յայտարարութիւնը, սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, մեր անխախտ հաւատքի խոստովանութիւնն է, որն արմատացած է մեր հոգիներու մինչեւ խորքը, երբ կը լսենք նաեւ Քրիստոսի կենսատու խօսքը, թէ հոգի առաւել է քան զմարմին, հոգեւոր արժէքները աւելի բարձր են քան նիւթեղէն արժէքները, որովհետեւ հոգեղէն արժէքները անժամանցելի են, կան, մշտնջենական են։ Եւ ամէն անգամ, երբ կը յայտարարենք յարութեան բարի լուրը, ապա մեր հոգեւոր կեանքը կը լուսաւորենք, քանզի մեր հոգիի վրայ թանձրացած փոշին, որ մեղքին ծանրութիւնն է, այն կը թօթափենք եւ կը զգենունք նոր մարդը ի Քրիստոս։ Սա այն պահն է, երբ իրօք կը հրաշագործուի մեր մէջ մարդը, քանզի մեր մէջ հոգեւոր մղում եւ շարժում կը դառնայ Աստուծոյ հրաշագործող ներկայութիւնը։ Ներկայ է այսօր մեր հոգիներու մէջ Աստուած ինք։ Ներկայ է մեր մէջ նաեւ յարուցեալ Քրիստոս, որ կնորոգէ մեր ամբողջ էությունը եւ մեր կեանքը կ'առաջնորդէ դէպի նորոգեալ կեանք։ Զի արդ ժամ իսկ է ի մեզ ի քնոյ զարթնուլ։ Առաքեալի այս պատգամը իր մէջ կ'ամփոփէ Քրիստոսի յարութեան խորհուրդը, որպէսզի փարատենք մեր մէջ ծրարուած խաւարը եւ ամենուրեք եւ բոլորի համար դառնանք սիրոյ կենսագործող պատգամը։ Այս է հրամայականը, օրուայ պատգամը բոլորիս համար, սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, որպէսզի մեր շրթներուն վրայ արձանագրուի միայն բարին խորհող, մեր սրտերը դարձնենք շարժիչը Աւետարանէն ճառագայթող խրատականներուն։ Քրիստոնէական մեր կեանքը պիտի դարձնենք մշտարթուն հաւատքով ապրուած, յարատեւ, անյոգնաբեկ եւ անձանձրոյթ աղօթական կեանքի։ Ազգի զաւակներով կը դառնանք ապրող եկեղեցին՝ ի գլուխ ունենալով Քրիստոս Աստուածորդին իր յարութեամբ, երբ սէրը կը տիրապետէ ու կ'իշխէ մեր ծառայական կեանքի ողջ ընթացքին, ուր որ ալ կը գտնուինք։ Christ is risen from the dead. Blessed is the resurrection of Christ our Lord. Through the glorious resurrection of Christ our Lord, our lives are renewed with the birth of a living hope leading us to eternity. With a resounding voice, the church proclaims, "Christ is risen from the dead. Blessed is the resurrection of Christ our Lord." This is the moment when, united in faith, the body of believers becomes the church, lifting up their voices in glory and praise to his holy name. Christ is risen from the dead. Blessed is the resurrection of Christ. This proclamation, uttered from our lips, is the confession of our unshakable Christian faith, deeply rooted within our souls. Our Christian life must be one of constant faith, unwavering prayer, and tireless spiritual devotion. As children of our nation, we are called to be the living church, with Christ, Son of God, at its head. For his resurrection is the very foundation of our faith. Wherever we are, love must reign over every aspect of our spiritual life. Let us turn the gaze of our souls to the risen Christ, so that, guided by his victory over death, we may usher in a new dawn in our lives. We build this new dawn when we fill the souls of our children with love for God and the spirit of prayer. We build this new dawn when we bind the hearts of our youth to our homeland, inspiring in them the vision of a greater truth, the Armenian Christian family, a living symbol and reflection of Holy Etchmiadzin and Mother Armenia. Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ, ուրախ ենք, որ զատկական այս տօնական օրուան մենք լսեցինք նաեւ աղօթքի ձայնը Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնէն, Մայր Հայրենիքէն, եւ այս առիթով նաեւ մեր առաջին մաղթանքը, աղօթքը կ'ուղղենք առ Աստուած Ամենայն Հայոց Վեհափառ Հայրապետի քաջառողջ երկար կեանքի, բարօր կեանքի համար, որպէսզի անոր հայրապետական մականը մնայ միշտ ծաղկեալ։ Կ'ողջունենք նաեւ ներկայութիւնը այստեղ մեզի հետ որպէս աղօթակից գլխաւոր հիւպատոս Հայաստանի Հանրապետութեան դոկտոր եւ տիկին Կարէն Իսրայէլեաններուն, որոնք ինչպէս միշտ այսօր մեզի հետ են, աղօթակից են տօնախմբելու Սուրբ Զատիկը։ Ուրախ ենք, որ այսօր մեզի հետ աղօթակից են, ինչպէս անցեալ Զատիկներուն, ազգային բարերարներ Տէր եւ տիկին Վաչե եւ Թամար Մանուկյանները, որոնց ներկայությունը կներշնչէ մեզ, ուրախ ենք եւ շնորհակալ երախտապարտ, որ մշտապես զօրավիգ եք Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնին։ Ողջունենք ներկայությունը Տէր եւ Տիկին Էրիկ Իսրայելյաններուն, նոյնպէս ազգային բարերարներ, որոնք մշտապես նաեւ իրենց հոգու հայեացքը կ'ուղղեն դէպի Սուրբ Էջմիածին։ Ողջունենք ներկայությունը ազգային բարերար եւ նաեւ առաջնորդարանի բարերար եւ pillar մեծարգոյ Տիար Զաւէն Ակեանին, որ ինչպես բոլոր զատիկներուն այսօր եւս մեզի հետ է, մեզ համար ուրախություն է եւ մեր աղօթքը, որ մնաք քաջառողջ երկար կեանքով։ Ողջունենք ներկայությունը Մայր Տաճարի գլխաւոր կնքահայրներ դոկտոր եւ տիկին Արամայիս եւ Նատելա Պարոնեան Նատալ Լալաբեկյանի, որոնք միշտ մեզի հետ են եւ աղօթակից են, ինչպես նաեւ մեր Մայր Տաճարի բոլոր կնքահայրերուն։ Ողջունում ենք նաեւ ներկայությունը թեմական խորհրդի ատենապետին, յանձին Տէր եւ Տիկին Վարդան Նազիրեաններու, փոխատենապետին Տէր եւ Տիկին Տերիկ Ղուկասեաններու, մեր գնահատանքի խօսքը այս տօնական առիթով Մայր Տաճարի հոգեւոր հովիւին արժանապատիվ Տէր Խաժակ քահանայ Շահբազեանին, որուն նաեւ մենք յղեցինք երէկ մեր գնահատանքի խօսքը այս ամբողջ շաբթուայ, աւագ շաբթուայ արարողակարգերու բացառիկ կազմակերպության համար եւ իրեն մաղթեցինք երկար եւ քաջառողջ կեանք։ Ձեր վարձքը կատար, սիրելի Տէր Հայր։ Մեր գնահատությունը նաեւ իրեն օգնական հովիւ Տէր Նժդեհ քահանայ Քէշիշեանին, ներկայ մեր եկեղեցականներուն, արժանապատիվ Տէր Մանուկ Աւագ քահանայ Մարգարեանին, Տէր Միքայէլ քահանայ Կիւրեղեանին, Տէր Արշակ Աւագ քահանայ Խաչատրեանին գլխաւորութեամբ մեզի հետ ներկայ գերաշնորհ Տէր Պարգեւ Սրբազան արքեպիսկոպոսին։ Մենք մասնաւոր կերպով մեր գնահատությունը կ'ուզենք յղել Մայր Տաճարի, Սրբոց Ղեւոնդեանց Մայր Տաճարի ծխական խորհրդի ողջ կազմին եւ բոլոր կամաւորներուն, որոնք այս շաբթուայ հազարաւոր հաւատացեալներու կեանքը ուղղորդեցին դէպի եկեղեցի, դէպի աղօթքի կեանքին։ Մասնաւոր կերպով նաեւ մեր գնահատությունը զատկական տօնի առիթով մեր զոյգ երգչախումբերուն, Շնորհալի երգչախումբին գլխաւորութեամբ դպրապետ բարեշնորհ Արթուր Սարկաւագ Վարդանյանին եւ Խաչատուրեան երգչախումբի, տարիքի հետ առնչուած է մոռացությունը երբեմն, Խաչատուրեան երգչախումբի, ինչպես նաեւ անոր դպրապետին, բարեշնորհ Ստեփան Սարկաւագ Գզումեանին։ Մասնաւոր մեր գնահատությունը բոլորին անխտիր։ Անգամը եւս մեր բարի մաղթանքները ձեզ, սիրելի բարեպաշտ հայորդիք։ Բանանք մեր հոգու հայեացքը դէպի յարուցեալ Քրիստոս, որպէսզի անոր յաղթական քայլերու առաջնորդութեամբ արարենք, ստեղծենք նոր արշալոյսը, նոր առաւօտը մեր կեանքին։ Մեր կեանքի նոր արշալոյսը կը կերտենք, երբ մեր մանուկներու հոգին կը լեցնենք աստուածասիրութեամբ եւ աղօթքով։ Մեր կեանքի արշալոյսը կը կերտենք, երբ մեր երիտասարդներու հոգին կը կապենք Մայր հայրենիքին, Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնին, եւ նաեւ կը հաղորդենք անոնց տեսիլքը, որ անոնք գերագոյն ճշմարտութիւններն են մեր կեանքի մէջ։ Մեր հոգին կը բանանք այս առաւօտ, որպէսզի հայ քրիստոնեայ ընտանիքի տեսիլքն ու ներկայութիւնը դառնայ իրապէս մշտական հոգեւոր ժառանգը գալիք բոլոր սերունդներու համար։ Վերջապէս, մեր կեանքի արշալոյսը կը կերտենք, երբ միասնական խնկաբոյր աղօթք կը դառնանք, որու մէջ մենք կը տեսնենք պատկերը Քրիստոսի հրաշալի յարութեան։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Թող ձեր Զատիկը ըլլայ իրապէս օրհնաբեր, երջանիկ, ուրախութիւններով հարուստ Զատիկ մը, այնպիսի ուրախութիւն, որու աղբիւրը նաեւ մշտապէս ներշնչէ ձեզ շարունակել ապրելու համար քրիստոնէական հաւատքով մեր նախնեաց հոգեւոր ժառանգներու առջեւ մշտապէս խոնարհումով այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, շնորհք, սէր եւ խաղաղութիւն եղիցին ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեսեանսդ։ Ամէն։